Вай элчано аьлла-кх, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, АллахӀ Дала боху аьлла, Бухарис Сахьихь чохь деана долчу хьадисул къудсехь: «أعددت لعبادي الصالحين», боху АллахӀ Дала, ас кечдина-кх со цхьаъ вина болчу, соьга ийман диллина сан дика лайшна, ас кечдина-кх «ما لا عين رأت», церан бӀаьргашна гина а доцуш долу хаза хила долу ниӀматаш, «ولا أذن سمعت», церан лергашна цкъа а хеза а доцуш долу, «ولا خطر على قلب بشر», царна цкъа а дагатесна а доцуш, царна цкъа а дагадеана а доцуш долу хаза хила долу ниӀматаш кечдина Ӏаш ву-кх ша шен дика лайшна, боху АллахӀ Дала. Иштта аьлла-кх АллахӀ Дала шен сийлахь долу Къуръан чохь, Ӏазза ва Джалла: «فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين». Ца хаьа-кх цхьанне син, цхьанне адаман, соьга ийман диллина хила долу, ша церан бӀаьрган самукъана ша шена хӀун кечдина Ӏаш ву ца хаьа-кх хьуна цхьанне адаман, цхьанне син, боху. Ша шена мел хаза ниӀматаш кечдина Ӏаш ву ца хаьа-кх цунна, боху АллахӀ Дала, Ӏазза ва Джалла.